Marahay na aldaw po sa short video demonstration na ini, papahiling ko po sa inyo kung paano i-download and then gamiton itong mga files na required para mapagana ang revised and as template na tig-share ko. Ang inot nindong i-download itong file na tigapod na unblock. Okay? So, gibuong po nindo ay mabukas ka mo key browser. So, sa case na ini, mabukas ako key Firefox. Okay? Sa address bar, ilalaag ko so download link and click ko ang enter. Okay, tapos, ipaprompt ka mo ngunyan kan sa indong browser kung sa indo isi-save ang file. So, sa case mo nyan, isi-save ko siya sa folder na ang pangalan ay version 2.0 na yaon sa drive C. Okay po? So, yan. So, click ko na ngunyan ang save. Okay. Nakasave na siya ngunyan. So, susunod na file na i-download nindo ay ito ng file na angay sa kung pira ang maximum number of section na yaon sa school nindo. So, for example, ini ang angay sa school nindo, ilalag na nindo digdi ang download link and then ang download address pala sa address bar, then click na naman nindo ang enter. Okay, so ma-prompt naman giraray siya kung saan nindo mo yang i-save sa file. So, isi-save po nindo ito together with the first file na pinag-download nindo kasubago. Okay, so sa case tang ini, yaon siya sa version 2.0 folder na nakalag sa drive C. So, click na ang save. Pag na-save na po yan gabos, madumang ka mo sa downloads folder kan, downloads window kan sa inyong browser. So, ngunyan, gigibuhon ta na ngunyan ay isushow ta na in folder. So, ibig sabihin, ipapahiling ta kung saan siya pinag-download. Okay, click ta po ang show in folder. Isig di po siya pinag-save kan Firefox. Okay. So, ang inot po nindong gigibuhon ay i-unblock nindo ang file na ini. So, ibig sabihin po kaya, ang mga files na downloaded from the internet will have the so-called zone identifier alternate data stream information or commonly known as the mark of the web. Saro po ining security feature. Tanganing maisihan na ang mga madidistinguish kan Windows na ang file hali sa siring kaini. For example, sa internet, siring kaya. So, igong mga zone identifier ATS information na naka-embed dyan. So, paano ta po maaraman na igwan talaga siyang mark of the web? So, kapag pinag-right click mo ang mouse and then click mo ang properties, igwa siya kan siring kaini. Okay? Okay, so, ang gibuhunan na po ngunyan ay para ma-unblock ito, actually po pwede nindong i-click na lang ang properties, unblock, apply, okay. So, pero para mas madali po, gibuhunasan na nindo ay double-click na lang po nindo ining unblock. Okay? So, same thing, since inihali sa internet, igaw man siyang mark of the web. So, i-click lang po nindo ang open. Okay? So, gibuhon lang kayo ng file na ini, isa-unblock itong saro. Okay? So, click lang nindo ang open. So, warang mangyayari po pag siring ka ito. Normal po yung siring kaan. So, masunod na nindong gigibuhon ay i-click na nindo ang main consolidator file. Iyon na po ini ito. Okay? Kapag halimbawa, ang sa indong Office Excel version na naka-install sa computer ay bako man supported, siring po kayo na mangyayari. Okay? So, double-click nindo ang main consolidator file. Okay? Paghalat kidikit na segundo, and then magkakaigwa key prompt. Kalag, sorry, you are using an unsupported version 2013 of Excel. So, mangyari ka yan, warang mabukas na file. So, automatic maga-delete sa file. Okay. Ngayon, kapag ang Excel version naman na naka-install sa laptop nindo or sa desktop computer ay supported version, kapag pinag-click nindo ang main consolidator file, siring po kayo ni ang maluwas. Double-click nindo ang main consolidator file. Okay? Double-click. And then, mag-alat ki prompt. Hooray! You are using a supported version of Excel 365. So, gigibuhong kayo ng installer na ini.
self-extracting archive ay bubuksan niya na ang Excel. Okay? Kaya pag tagahalat lang po, dikit na segundo, and ako na nakabukas na ang main consolidator file para sa school na may tagsararo lang na section per grade level. So, di na po kamo po pwedeng magpuon, mag-input kan mga information na kaipuhan. Okay? Ma-present naman po ako another video for that. Okay? Salamat po.